KS Lian YouTube channel panin ah khatvei muak kik leuleu ing ei maw. Tuni November kha 28 ni in ah Chin State sung galvai le Zogam sung tu laitak Tedim naihuai a kido kikapna vai tawh kisai pawlkhat genna nei suk ni la, tua khit tak ciangin ah Dr. Kin Ton in ah tu laitakin ah Kawlgam bup ah election kibawl nading vai tawh kisai in ah ama i muhzia a gennate zong ngaisuk khawm ni la. A masa in ah gen masak ding thuthang masa ah ahih leh Mindat myone huam sungah SAC te in ah nasia takin ah bom khiatna nei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah ahih leh Mindat myone taihne nihna huam sungah khua khat ah jet fighter tawh November kha 25 ni nitaklam nai 10 le minute 40 in ah khatvei khiat in ah, tua khit tak ciangin ah minute 4 khit tak ciangin ah nihvei bom tang khiatna nei leuleu hi ci hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah mipi i inn le lo pawlkhat zong kisia hi mah leh kician takin ah lai hoih lohnate, mate kizopna hoih lohnate hangin ah bangmah kithuza thei nai lo hi ci-in ah HKL Mindat te i suahsakna genna tungtawnin ah kitheikhia ahi hi. Hih Mindat myo pen Chin State myone khempeuh lakah bom a kilimkhiat penna mun khat zong ahi hi. A paisa 2024 December kha 22 ni in ah CDF Mindat te i makaihna le kipawlpih tuamtuamte tawh a lakzawhna khat hi in ah, hih bangin ah a lak khit uh ki-ukzia ding tawh kisai nasepna a neihna uh panin ah galkapte lam panin ah bom khiatna a nei to ngekngek uh zong ahi uh hi. Tua ciangin ah Taingen a tung khin galkapte pen Falam lam manawh in ah suahlim panin ah damdam in ah kikhen phei uh ahi hi. Hih bangin ah paina uh panin ah CC kipawlpih, CC sung panin ah kipawlpih tuamtuamte le a diakdiak Sizinte i makaihna, Sizinte i leitang tungah, Sizinte i ukna huam sungah maw kido kikapna a nasia mahmah hi in ah, hih tawh kisai in ah Chinland News in ah bangci gen hiam cih leh Sizinte i ukna huam sungah om Taingen a kiphual sat in ah om ahi galkapte pen Taingen lam panin ah Falam lam manawh in ah galmai a nawtna uh panin ah kido kikapna nasia mahmah hi ci-in ah Sihzang makaite tungtawn in ah kitheikhia hi ci. Hih tawh kisai in ah bangci gen hiam cih leh Taingen kim ah kido kikapna pen nisim phial in ah om in ah, Taingen panin ah Falam lam paina lampi dungzui ah kido kikapna a om ahi hi. Galkapte lam panin ah amau Taingen panin damdam in ah Falam lam manawh in ah galmai nawtna hong neihna uh panin ah mai tawh kikap cih bang, a ki-ambush cih bangin ah hih theihna bangbang tawh na kisem to hi ci-in ah pulak khia hi. Falam lam manawh in ah hong pai galkapte bel CC kipawlna sungah thautawi tuamtuamte le a diakdiak a Sihzangte makaihna tawh nasia takin ah a kinang a kido kikapna a om ahi hi ci hi. Tedim panin ah hong pai Taingen lam manawh in ah galkap 400 kimte pen CB te in ah nasia tak mah in ah lamkal panin ah na kap uh in ah a sia liam tampi tak om khit nungah Taingen pen November kha ni 9 ni in ah hong tung uh ahi hi. Hih Taingen hong lak khit zawh uh tak ciangin ah tu in ah Falam lam manawh in ah a kihei uh ahi hi. Tua hi in ah hih kido kikapna hangin ah zong galkapte lam panin ah inn pen khua thum bang maw, hih Taingen khen khit Falam lam paina khua thum bang zong halgawp hi ci-in ah November kha 27 ni in ah pulak khia uh hi. Hih inn a halte ahih leh Thunghul tawh, Valung tawh, Zuangkong, hih teng thum pen November kha 26 ni in ah vanleng tawh bom khiat in ah tua khit tak ciangin ah a halgawp uh ahi hi ci-in ah mipite i genna tungtawn in ah kitheikhia hi. Thunghul khua pen galkapte November kha 26 ni nitaklam nai 8 kim pawl in ah vanleng tawh kapsak in ah tua khit tak ciangin ah khuasung lut in ah a haltum uh ahi hi. Bom khiat khit tak ciangin ah a hal pan hi in ah khuasung ahih leh bel mi kuamah om nawn lo ahih manin ah inn bangzah kangtung hiam cih zong kithei lo in ah khuasung ahih leh meikhu nasia mahmah hi ci-in ah Falam myone hih naihuai a om maw, hih khua naihuai a om a galmuhte i pulakna tungtawn in ah a kitheikhia ahi hi. A paisa kalkhat hun sungin ah galkapte ahih leh khua naihuam tengah om in ah kido kikapna a om den ahi hi. Tua hangin ah khuamite amau i bitna mun tekah a tai in ah a kihom ngeingai zong ahi hi. Hih kido kikapna sungah Thunghul khua ah ahih leh galkapte lam panin ah nih vei sang a tawm zaw lo maw, bom khiatna zong vanleng tawh nei in ah inn pawlkhat zong kisia hi ci hi. Thunghul khua ah a tung galkapte bel mimal 200 pan 300 kikal bang pha thei ding hi ci-in ah zong kigen hi maw. Tua hi in ah a paisa November kha 26 ni in ah Taingen paina Falam paina lampi tungah Valung tawh Zawngkong tawh hih teng pen galkapte in ah vanleng tawh bom khiatna zong a nei hi in ah, hih bangin ah bom a khiatna hangin ah mipite lau lua uh manin ah amau i a bitna tekah tai in ah a sukkhak bel om sam lo ahi hi. Tua hi in ah, Taingen lam panin ah Falam lam paina a khuate hi ta leh, Huibulah lam panin ah Falam lam manawhna khuate hi ta leh, a kigawm in ah khua 20 val bang mipite galta in ah om in ah, nek ding dawn dingte zong haksa mahmah hi ci-in ah mipite i pulakna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Huibulah lam a paite bel a valei kim a maw, kido kikapna nasia mahmah hi ci-in ah kitheikhia hi. A valei panin ah Falam pen haksa nawn lo ci ni mate. Valei panin ah Falam tun ding bel gamla nawn lo. Himah leh lamto vive maw, mualtung lam hi mawk ahih manin ah, galkapte a dingin ah zong Falam tun toh ding zong baih pak het lo ding hi. Tua in ah hih bangin ah kido kikapna hangin ah Falam thautawite lam panin ah khat mah in ah zong ong nusia in ah, tua bek tham lo in ah, CDF Matupi thautawite lam panin ah zong khat in ah ong nusia hi ci-in ah Khangthak Media in ah suahsakna nei hi. Hih Falam Huibulah lam a pai galkapte, CNA te bek tham lo, CB sung panin ah CDF Matupi te zong kihel cih hih sanggampa i ong nusiatna tungtawn in ah zong kimu thei hi. Tua hi in ah hih valei panin ah galkapte ong kinang zo ding hiam cih zong genkholh theih nai lo maw. Ahi zong hih Taingen lam panin ah paite bel tu ciangciang nawt haksa sa mahmah in ah, ong luat khak a mate, ong suahtak, ong galmai ong nawtsuak theih vua ahih leh, vallei ong tung mawk peuhmah leh Falam lak toh ding bel amau a dingin ah tampi tak nuam tuam ding ci ni maw. Hih Huibulah lam a paite bek hi lo, Taingen a te tawh dong kigawm ding hi ta mawk ahih manin ah, mailam ah koici dan in ah galvai ong piangto ding hiam cih zong a lunglut huai khat ahi hi. Hih Falam bel kiteelna a dingin ah galkap kumpite lam panin ah nasia takin ah lak kik ding mate, kiteelna a om kik theih nading geelna tawh lak loh phamawh ding cih ngimna tawh hih bangin ah mimal zangin ah a tul a sim bang galtha Falam lak kik nadingin ong zang uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah CDF Tonzang supporter te i muhzia khat ci ni maw. Amau in a genna bangci gen uh hiam cih leh hih Falam galvai tawh kisai in ah, gal sung thu ci ni mate, hih galvai thu tawh kisai in ah en hi lehang, galkapte le Falam thautawite kikal a mimal i et tak ciangin ah kikhai lo mahmah maw. Tua hi in ah galkapte lam panin ah hih Falam myo lak ding pen amau a dingin ah baih mahmah ding dinmun ah a om ahi hi. Hih bangin ah buaina om kawmkal ah Tedim naihuai ah Zoland ten zong amau i mun le mual ah galmai nawt in ah amau i mun ah buai mahmah. Tua bek tham lo, Mindat, Kanpetlet cihte zong Zote i lam ah zong galkapte zong na buaipih mahmah leuleu maw. Hih dan teng et tak ciangin ah Falam thautawite a huh a panpih ding CB sung panin ah amau mun takah buai ta ahih manin ah, hih Falam ten ah galkapte a nan zawh ding mate, a humbit zawh ding uh bel a haksa mahmah ding dinmun ah a om ahi hi. Hih dan teng et tak ciang lam khat panin ah, a hoih lamah en hi lehang Falam thautawite le CNA te galvai a kipawlna hangin ah a thu hoih mahmah khat hong suak ahi hi. CNA te mimal pen Falam thautawite a dingin ah thaza hoih ci dia kimuan ngamna tampi tak hong khang in ah Falam dalzawh nading tampi tak nuamtuam mahmah ahi hi. Hih dan i gen tak ciangin ah CNA te in ah Falam pen dal hi, amau hang bekin ah tuni tan ciang a dal zo hi cih dan in ah a gen nuam hi lo zaw hangin ah amau i kipawl khopna hangin ah gualzawhna a ngah uh ahi zawkna cih a gen nuam ihi hi. Tua hi in ah hih bangin ah a tawng taktak ah kipawl theih luatna ci dia, na khat peuhpeuh ah kiuitui luatna om zenzen lo hangin ah hih galvai lamah Kawl galkapte tawh kido kikapna ah kipawlkhop theihna omna hangin ah gualzawhnate a kipan mailam a dingin ah thu hoih la hoih a suakto ding nasepna khat in ah ka mukhia hi ci hi. Hih bangin ah kido kikapna sungah kipawlkhopna om peuhmah kei a leh guallelhna in ah nungzuih pah lian ding a, ei i masuat gualzawhnate kituang tung peuhmah lo ding hi. Tua ahih manin ah gamvai ah hi ta leh, hih galvai ah hi ta leh, kisum lua mahmah ding maw. Tua ahih manin ah hih Kawlgam galkapte i galmai hong nawtna ah hih bangin ah kipawlkhawm thei a nasep khopna i neih a ahih leh gamvai bek tham lo galvai mahmah ah zong gualzawhna kingah pelmawh ding ahih manin ah mailam ah hih bang nasepnate zomsuak in ah i om ding pen hoih mahmah hi ci-in ah CDF Tonzang supporter te in ah pulak khiatna nei hi. Hih dan i et tak ciang bel CC te lam panin ah ahi ciang khat tawh va dalpih maw, ahih kei leh amau mipi in ah a telkhialh loh nadingin ah a dalpih maw cih bel en bel gen thei om lo maw. Ahi zongin ah Taingen lam pana te hi ta leh, Huibula lam pana te hi ta leh, CNA te bel a kihel hong suak in ah, ahi zong a sia lua hi lo ahih manin ah hih bel a thu hoih khat zong hi veve hi. Ahi CDF Tonzang supporter te gen dan ah, CC te bangmah tang nawn vet kei hen la hi leh, Falam te bek in ah a dal ding bel ahi thei lo thu khat bel hong hi bilbel mah ahi ve maw. A bang hang hiam cih leh, tu laitakin ah Zoland te lah mun dang ah gal huh ding zong haksa sa ding maw. Mindat Kanpetlet ten zong mun dang ah gal huh toh ding zong haksa sa mahmah ding ahih manin ah, tu laitak Chin State a gal do zia tawh kisai ahih leh bel thangah huai ci ni maw. A hoih thu khat hong suak bilbel hi tu laitak dinmun bel. Tua ciangin ah a ban ah Tedim naihuai Saimual ah kido kikapna vai tawh kisai in ah gen suk ding hi lehang in ah, November kha 27 ni zingsang lam nai 8 nai 9 kim kikal pawl panin ah thau ging in ah suan thapai phial maw, kido kikapna bel nai 1 nai 2 sung hi in ci in ah, tua khit tak ciangin ah thau pipi bek a ging kiza hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Tedim a om mipi khat in ah bang ci gen hiam cih leh, sangkah khit, sangkahte pai khit maw, nai 9 kim pawl panin ah thau ging kiza in ah, zingsang lam nai 10 le lang ciang bang kido kikapna hong om to in ah, tua khit tak ciangin ah thau neu ging bel hong kiza nawn pha lo in ah, Tedim Micro panin ah thaupi tawh a 20 vei a sim bang kap ngekngek, tua bek tham lo in ah drone mahmah tawh zong va pai in ah a bom va khiat maw. Tua bek tham lo a drone te mahmah tawh zong en kawikawi cih bangin ah om in ah, tua khit tak ciangin ah thaupite tawh kap cih bangin ah om hi ci hi. Tua ciang nitak lam nai 4 kim pawl panin ah Tatkong amau galkapte phualpi panin ah thaupi nga vei guk vei kim bang lawn phei in ah Leilum veng sung kap phei mang hi ci hi. Hih hangin ah Leilum a om Tuiphum biakinn ah khat tu maw, tua lo lampi laizang ah khat tu in ah inn pawlkhat zong vang gawp in ah hek gawp hi ci hi. Mipite kipatau mahmah ahih manin ah a diakdiak Leilum kim a omte bang amau i bit theihna maw, khuataw lam cih khawng ah tai ngeingai in ah om hi ci hi. November kha 28 ni in ah bel thau kido kikapna om lo hi mah leh galkapte bel 30 kim bang Saimual ciang a ci tawh maw, Sizang ciang a ci tawh pawlkhat pai to in ah a kidal nadingin ah mi pawlkhat zong man in ah a mai ah paisak hi ci hi. Thau ging bel kiza nai lo sam ahih manin ah kido kikapna bel 28 ni om nawn lo phot hi ci hi. Hih 27 ni kikap vai tawh kisai in ah PDF Zoland ten ah laisuah khiatna hong nei khia uh hi. Tedim khuapi lutna Cusuba ih mual ah mun a la galkapte November kha 27 ni zingsang lam nai 8 panin ah mipi galkap Chin Brotherhood te tawh kikapna om hi. Tua kikapna panin ah mipi galkap CB Zoland lamte panin ah Pasian kepna tawh a liam a bai om lo in ah, tua kikapna panin ah thauvui thautang le van tuamtuam kingah bek tham lo galkapte zong pawlkhat kipum mat hi. Hih galkapte pen a Tedim khuasung bup amau ut dan in ah a let theih nading, a control theih nading uh mun la hi in ah, tu in ah Cusuba ih mual a mun lakna uh ah CB te in ah mipi galkapte in ah a mun kila kik suak ta hi. Thu a ngetsak ma hong pang mipite tungah lungdam mahmah ung ci in ah PDF Zoland official Facebook page panin ah laisuah khiatna hong nei khia uh hi. Lima i muh mah bangin ah mihing mat in ah van pen thau nih le hih RPG khat hong ngah suak maw, thauvui thautang zong honpi khat ngah in ah. ဝက်ပါကြီးသားတွေ ဒီမှာ မင်းလာချူ ဘယ်မှာလဲ ဟမ် မင်းအောင်တက်ခွင့်အောင်ပါ မင်းအောင်တက်ခွင့်အောင်ပါ တမိုင်း ကျွန်တော်ခွင့်လိုက်ရ မိုက်ကောင်မလို့ မိုက်ကောင် ကိုခေါ်တိုင်းနေကြ ဟော တော့ပဲ ကိုခေါ်တိုင်းနေကြ Hih tawh kisai in ah kitelkhialhna ci ding maw, online social media hong om khia hi. Bang hang hiam cih leh hih Zomi a kiman khat pen Saizangte hih tuak maw, hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah ZRA le hi ding hi cih bangin ah a upmawh thugen ci ni maw, tua bang om ngeingai in ah hih tawh kisai in ah ZRA le lam panin ah Zosuah Zomi in ah bang ci gen hiam cih leh a ko theihna dan ah hih pa pen Saizangte hi in ah galkap a lut ei mi khat ahi hi. Thubul bal om lopi in ah ZRA le te hi cih ngawh ziau mawk in ah na makaite un zong thei peuhmah hi ei maw, mawk ciakciak lo in ah na dong leu cin. Hih dan a thu kician thei lo a mawk ciakciakte hangin ah kilem lohna om den ahi hi. Tua in ah hih bangin ah zuau bekbek tawh online social media ah nisim in ah thu den kei, zuau gen den kei, department bang a tuam om phial na hi uh hiam cih bangin ah Zosuah Zomi in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah a zenzen in ah kipawl takpi in ah galdo khawm takpi hi le ung zong zumna le kisuan nading themkhat zong om kilkel lo hi ci hi. Hih sanggampa pen kikan tak ciangin ah a sep zawh maw, galkap a lut zawh kum 15 bang pha khin ta ding hi ci hi. Ama min ahih leh Pa Vum a kici khat zong hi ci-in ah Zosuah Zomi in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih Saimual a om galkapte pen Tedim a omte mah hi in ah ei mi zong li le nga bang om hi ci-in ah a nawk suk a nawk tote in ah a genna zong om maw. Tua hi in ah ei mi peuhpeuh bel ZRA le te hi cih det kei ding zong hi khin lo maw. Tua hi in ah hih bangin ah a thu kician om lopi upmawh thugen tawh social media pum gen zong na hoih khin tuan lo hi. Ahi zongin ah hih a gente thautawite lam panin a genkhiatna a nei cih bang ahih kei vua leh hih mi mawkmawk ei gen, page mawkmawk thuthang uat bangin a gen ziauziaute i gen khawng thutak lak luat ding zong hi khin khol lo hi. Hih tawh kisai in ah PDF Zoland a Kimtawng in ah bang ci gen hiam cih leh hih mi mat vai pen damtakin ah thu hong kisep ding hi. Ama i phone a innkuanpihte a kipan a khua tui kankan peuh leng i mi mat pen a bang kipawlna pan cih kitel lel ding hi. Tu laitak pen a gal sung ahih manin ah bangmah gen nuam lo maw, a lau lua maw cih kithei nai lo maw. A thugen laih suk laih to ci-in ah hong kigen phot hi ci-in ah Kimtawng in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih Saimual a omte hong kikapna hangin ah bel mipite adingin ah a tampi tak noptuam mahmah ding hi ci-in ah zong a gen om maw. Bang hiam cih leh a Tedim pai, paisuk paitote ading nawngkai mahmah in ah matpongte in sit cih khawng mate, mawtawte bang hi leh a mawtaw khat ciang maw, mi pua mawtawte bang hi leh teng nih ta ngen cih bangin ah om in ah, tua bek tham lo Tedim panin ah a pusuah ding ciangin ah hih Tedim panin ah paikhiatna phalna lai cih khawng mate, zum tuamtuamte ah kingen phot cih dan khawng hih tuak maw. Tua pen Saimual ah va lak in ah, tua ciangin ah Saimual a ten paisak man cih dan khawng hih tuak maw. Tua hi in mailam ah koici dan ciang hong dinmun hong tungto ding hiam. November kha 28 ni-in ah a paito galkap 30 kimte zong kilehsuak nai lo a ci zong om in ah, zing a thai ah thu le la om peuhpeuh zong a hun zui in ah a genna nei to ning la maw. Tua in ah banah DDM in ah mipi galkap le minam galkap cih amau i tupna ngiamna kibang lo ci-in ah amau i muhzia a genna le Dr. Khin Ton in ah kitelvai ding tawh kisai in ah thuman ahih lohzia amau i muhnate a genna. A thu masa ah ahih leh hih kitelna limlim leitung bup ah koikoi ah kitelna pen, tua kitelna hanga hih gam ah phattuamna om ding maw om lo ding cih pen piciang nih kinei in ah, mi khempeuh i theihtheihsa maw, free and fair, a suakta le a dik kitelna ahi ding thupi. Suakta cih ciangin ah numei naupang a kuakua koikoi a omte in ah suakta taka vote khia thei ding, suakta taka kidem thei ding, suakta taka party huan thei ding ci hi in ah. Tua ahih manin ah i gam ah tu lian laitak suahtakna tua dan a om hiam, zan nai 6 hi leh pusuak thei nawn lo ci kisuakta lo, party zong phuatkhuan om lo. Tua khit ciangin ah a ciangciang ah kidona kithahna van lam pan hi ta leh, lei lam pan hi ta leh kisuksiatna teng lak ah bek kuamah suakta lo. Tua piciang ban zo lo. A khat leuleu ah a dik hiam a man hiam cih na muh tungtawn ah minam tuamtuamte, minam neute a kipan tuate in ah a ut peuhpeuh in ah vote lui thei ding a kipan a om omna uh pan uh in ah suakta takin ah hih party hoih hi, hoih lo hi, ko man ung man kei ung cih campaign cha bawl thei hiam, a policy te a dik mah hiam ci leng zong dik tuan peuhmah lo. Tua ahih manin ah a dang tuamtuam zong gen nai kei ni, la kisuakta lo, a thukhunte la dik peuhmah lo. Tua kawmkal ah election ahih leh i gam a dingin ah bangmah kilamdan om lo zong suksia zaw lai thei ding maw, conflict, i kisiatna i kitotnate suksia zaw lai thei ding ahih manin ah Kei bang hi leh thukimpih lo zong panpih huai ka sak loh thu hi in ah, thudang gamdang tuamtuamte tuahsate zong en vet kei ni in ah, ei gam mahmah zong 2010 a khatvei vote kikhia, 15 kikhia, 2020 zong kikhia, 2015 le 20 bang bel san thei huai, suahtakna le dikna om hi a kici nangawn deih bang lo election ahih ciangin ah, tu tung peuhmah election ahih leh i gam a ding a hoih nading bangmah om tuan peuhmah lo ding, zong suksa lai kha thei ding hi cih tua gen masa nuam ing. A nihna ahih leh sep khat peuhpeuh pen i gam a dingin ah thu hoih thupha ahih leh pen kuakua na makaih zongah pen thasan huai thu khat maw, tua hi. I gam a dingin ah mipite bit nading, sungtum pusuahna ah nopsak nading, mipite i nek le dawn, silh le ten le vaksuk vaktohna ah a nop nading, i phattuam nading ahi zenzen le bel hanciam huai. Tua tawh kisai in ah Kawlte in ah a na neh si, i natna a tuam, a zatui a tuam hi leh pen lem ngiat lo. Tua pen i theih mahmah huai. Tu lian a takah i gam ah a kisam pen election om hangin ah i gam ah phattuamna om ding hiam, om lo ding hiam cih khawng ngaihsun le hang, i gam ah a kisam pen ahih leh self autonomy cih khawng bang khawng kisam. Tua khit teh mipite thuneihna civilian supremacy cih khawng kisam in ah, tua election dihdih pen i gam ah kisam a phi answer tua lam a pai zaw lo in ah, SAM in ah tua kum 5 sung amau sep teng, mi a thah teng, numei a buanna teng, van pan a bom a khiatna teng, man mah hi, ko thuman hi ung a cihnopna mun a tua a ding a a zat nading uh election hi in ah, mipite ultungsak, mipite ngimna, mipite phattuam nading deihsakna tawh a pat uh hi vet lo ahih manin ah, i gam a ding zong daihna om tuan lo bek tham lo a, sia zaw lai ding, kitotna kah zaw ding, kihuatna kah zaw ding ahih manin ah, ei a ding pen kimanna om peuhmah lo hi ci hong gen nuam ing ei. In ah a nihna ah, a hangin ah hih kiteelna pen mipi in ah khaktan ding kisam, a bulpi a hang pen bel a chetlet tawh maw, bangteng hong lian ahi tam, tua khat nong gen beh thei lai dia? A tawpna bel democracy cih pen vote i khiat nop kei le zong kuamah thatang sawl theih ahi lo dinmun a ut hi ve. Tun pen thatang khiatsak actor, actress te bang, celebrity pawlkhat bang thaumuk tawh threat mate kichingchau in ah, poster khawng tawh nui kei in ah cih khawng thatang tawh sawlna limlim pen democracy gimnam hi lo maw. Bang hangin ah khaktan huai hiam, bang hang panpih huai lo hiam cih leh, a diakdiak in ah dena kong gen dan a, a na neh si hi hang a i gam a ding phattuamna om ngiat lo khat a om lo bek hi lo in ah, kitotna le kitelkhialhna le siattheihna pen thuksak zaw ding. Tua pen bang hiam cih leh, nidang a ahih leh hih SAM ci ni thautawi, buluh galkapte le mipi thautawite kikal ah i gam a ding a kido, i gam suahtak nading kikap hi in ah, tun pen tua tegel kikal hong hi nawn lo in ah, buluh galkapte in ah amau a panpih ding mi, amau a panpih ding mi cih nangawn zong pen, Mikangte in opportunist ci-in, Kawlte in akhunyi tama ci-in, tuate hong hel beh ahi ve. Tuate hong hel beh ahih ciang a i conflict pen a tua galkap le galkap kikapna pan a a kisai lo opportunist te in ah i conflict maw, i buaina pen hong kasak semsem, hong golsak zaw in ah, tua pen amau ding zong hoih lo, i minam a ding zong hoih lo. Tua ahih manin ah hih bang pen panpihna hang, hih kihelna hang a paripekha cih conflict pen hong bei lo bek tham lo ding, hong zai zaw ding, hong thuk zaw ding. Tua khit teh a kizom thih tuih kha maw, tua teng tawh hong kigawm beh lai leh i conflict pen, i buaibuaipihna pen hong zai zaw semsem ding ahih manin amau a ding hong hoih lo. Tua hi ciah i awi het lo maw, kihel kei un mah i cih tangtang na. Tua thu khat leuleu ah hih mipite lam pan ahih leh bel thatang in ah vote khia un, thatang in ah hi un cihte bel a diakdiak in ah SAM i zaza control na a om khate bel ahih leh telsiam hang maw. No i safety ding mah na ngaihsun un la, ahi thei pen in na gamta un hi ta mai hi, tua bel telsiam lo hang, tuate bel mawhsak hang. Ahi zongin ah mipite suahtakna, mipi thautawite, khangnote, hih revolution group te i makaihna ahi ciang khat a khauhsa khuate a bel party khawng hong thawng lunglung lo ding, vote khawng, hih election khawng hong lut lunglung lo ding. Tua khit teh mipite in zong hih dan thuman lo khawng ah panpih khawng kipan kei le hang pen ei omna din hoih zaw kha ding hi. Bang hang hiam cih leh naupang no khat vitamin kisam lua a zawm ding leng khat pen ama thuak zawh nai lo ding, zatui khat va sun kha dihdih leh si lel ding ci ni, a tawm a sih kei le zong a khantawn a pumpi in ah na thuak kha thei maw. Na pen a hun om, a dan om ahih manin ah i gam pen tua hun ding, tua dan ding level hi nai lo hi cih tawh, tua a kihelhuai lohna le mipite mahmah zong kidophuaina, a diakdiakin mipi cih ciang nam nih gen ni in ah SAM te zaza control na omte bel na taksiam un ci ni, telsiam hang. Ahi hang a control na ahi lo mipi suahtakna makaihna omte bel ahih leh tuate zong hong tatsiam un, a dan om hi, nong tatsiam kei leh i gam a ding thupha hi peuhmah lo kha ding hi cih tua hi kong gen lo. Lungdam ei sia, a ban ah maw sia, ei mi sungah zong ci mai leng tun i SAM te i pawl election sungah kiteelna palai ding min sayin zong a pia zong om ta maw. Hi in ah sia ngen leng thatang tawh i zawh loh ciang bek hi in ah Kawlngam mibup in ahi zongin ah, ei Zomite mibup in ahi zongin ah, hih pen a man lo ahi lam thei nginge maw. Tua hi napi in ah hih kiteelna ah tha pia a kihelna le me piaknate in ah ei mailam a ding i minam a dingin ah bang lauhuaina maw, bang supna a om thei tam nang muhzia pawlkhat hong hawmsawn kik lai ve. Amah gamvai i ngaihsut teh an kuang khat kuang nih ai ngaihsut huai lo. Tua khit teh kum khat kum nih ciang bek et huai lo. Tu le tua vai ding i tat nading i khual, i thukhual ding a om mah banga tu zawh kum 5 kum 10 hong piang lai ding kum 20 kum 50 te dinga ngaihsutna nai sep kul hi ci gen masa nuam hang. Tua i genna bang a diakdiakin gen nuam i hiam cih leh i gam pen samsiatna a tuak gam banga ci hi liangin kei bangin ah leitung bup ah tualgal a sawt veina penna gam khat hi in ah, tua khit teh galkap buluhna, galkap coup, military coup bang pen thum vei bang piang khin. Tua hi in ah tua teng i et ciangin ah 1962, 1990, 2021 thum vei military coup buluhna piang khin. Tua teng tawh enkak le hang election zong galkap lamten zong election zong na hih thei zel a, heng cikmah hun ah i gam a ding deihsak hi lo ahih manin ah i gam a ding kikhelna piang tuan pek mah lo. Tua ahih manin ah i gen dop ah an kuang khat a ding kum khat kum nih a ding ngaihsun ken i cihcihna pen tun hong hih kei mah le zong party Zomi min ahi zongin ah Chin min ahi zong party hong om lo mah ding. Tun hong hih kei phial le hang zong pen tu sung teng kum 5 sungah i supna sang a lianzaw supna pen hong piang kik kha thei ding. Mipite ding hoih lo. Tua ahih manin minam khat gam khat pen hi dan zuau thu tawh, zawhthawh thu tawh Kawlten a seih pen ci-in ah gusing no khawng i tuh loh ding thupi mahmah. Khat peuhpeuh in pen tu zawh kum 20 kum 30 a piang dingte khaici a kituh ahih manin ah hi dan zuau thu tawh min khat peuh phuah nop man, an kuang khat man ding, tutphah khat ngah nading ciang peuhmah tawh minam a dingin ah gu a tuhtuh i hi loh ding tua thupi sa mahmah ing. Tua gam thupi, gam minthangte zong a tangthu en leng tua dan a hi lo in ah a thu ngiat a tukhawm, kikumkhawm, kinial ahi zong a lampi hoih lampi man a muh khit uh ciang ma pangkhawmte bek a gam uh dai in ah nopna ngah. Ei a pen tua dan hi peuhmah lo ahih manin ah mailam khang nih khang thumte in ah na sak ngeungeu ding gu peuhmah i gam ah tuh thei lo ding hi hang, tuh lo ding hi hang, tuh le hang zong pen i tuhna i kah a ne kha ding pen no i tu le tate mah zong hong piang kha ding hi. Tua ahih manin tu lian laite revolution i kihel keina pen tangthu a piangsa khialhna teng tu tungah a pian nawn loh nading a i sep hi in ah. Tua lamah nong pan kei uh le zong SAM i gu tawh gam a suksiatna lamah mangpang peuhmah kei un, Pasian awi zong kai lo zong lampi man lo hi cih tawh kikham nuam hang ei. Lungdam ei sia. Hi na tua na genna sungah i SAC te i ai kei le ngalkapte i ukcipna sungah a kibawl kitelnate mate, tuate pen ento leng mipi a dingin ah dinga na gensa mah banga a kimanna ukna buluh kik kimken e maw? Tua dan hi in ah tuate ah zong nidang an zong ei Zomite ahi zongin ah Kawlgam mipite hong kikhel kha leh hong hoih kha leh ci-in ah mapanna zong kinei. Ahi hangin ah tua election te i result pen bel i et ciangin ah bang pilna lakhuai mahmah hiam cih khat mipite tel thei ding khat nong hawmsawn thei lai dia. Tuna election pen tua i gam a ding lian bang en le hang election i ngaihsut sim a constitution tawh kizom a i ngaihsut kul. Election kia tua ngaihsut thei hi peuhmah lo. Tua hong gen to le hang gentehna in ah hih SAM le mipi thautawite in ah sabuai tung khat a tukhawm dingin ah no lang zo lo, ko lang zo lo ahi zongin ah gam a dingin ah daihna om nadingin ah ceasefire nei masa ni in ah tua teng tungtawnin ah gam khempeuh ah suakta takin ah election hih theih nadingin ah mapang khawm ni in ah no zong nawngkaisak lo ding, ko zong nawngkaisak lo ding, party a ut peuhpeuh party thawngsak ding. Tua tungtawnin mipite in lungkim taka a telte kumpi hong kahte no hi ta le ko hi ta le tua kumpi khutnuai ah civilian supremacy maw, za a za lut ni cih kithukimna bang a om hi zenzen le bel tu mahmah in ah election lut ding keimah a hanthawn a a gen kei ding kai ve. Ahi hang tua pen tua dan lampi tawh a kingim hi peuhmah lo in ah tu tungah election pen ut hunhun cianga ana teng kik theih nading galkapte suakta taka ut bangbang a semsak thei 2008 constitution a nungtasak nuam uh ahi ve. Tua 2008 constitution pen na mitkhau uh ah 2015 pan 20 kikala Hluttaw tunga mipi telte a tu ding dan hong hi nawn peuhmah lo ding. Tua nangawn zong a hoih het lo kawmkal ah tua level hong tung nawn ngiat lo ding hi lai. Tu nangawn a zong galkap SAM te a panpih ngeungeu pawlkhat nangawn in election lutkhuan a ngah lo lai hi lai hi zen hi ven. A deih lo cih thadah maw. Tua zah dong ahih ciangin ah 2008 constitution tungtawn hi leh galkapte in ah check and balance hi om peuhmah lo a gam ut dandan a a uk nading a deih beh man a ahi hi in ah Hluttaw ah state khempeuh ah galkapte 25% hong la kik leuleu ding. Ut peuhpeuh hun cianga zan khat sun khat thu ah zong lem a sak kei le ana teng zel ding. A tua ci thapai no ut maw ci ding lo ding. Tua i CDM lut ah zong zawm mahmah ta, hehpihhuai mahmah ta. Mipi khangnote zong sangkah laitak, nasem laitak, nu le pa a vak, tate a vak, mi tampi a nuntakna bei lawh lianga a kiomna laitak hi in ah, ut hunhun a aana teng ding, ut hunhun a ut dandan gambup ahi dingte i ut dandan a sep theih nading 2008 constitution a nuntak nadinga mapang ngam lai ding i hiam, hih hong nungta lai le pen i gam a ding hoih peuhmah lo ding hi ci le, amau hih 2008 constitution le election zong pen mipi khualna deihna hi peuhmah lo in ah, gam tuamtuam ASEAN cih khawng, UN khawngah panmun ngah thei mahmah lo ahih cianga a leitung bup a ko legitimate kumpi hi ung cih paulap a deih man hi lel in ah, ei sungah zong hong thukhualna hi peuhmah lo, hi dihdih lo, thu hong khual peuhmah lo. Tua ahih manin ah Ne Win dan, Than Shwe dan khang thum khang li i gamah na piansak nop uh leh tua 2008 constitution a thangtang ahi sawm uh election pen lauhuai mahmah hi. 2008 constitution zong kuaman laih thei lo ding. Tua bang hi leh laih thei lo lo zaw semsem lai ding ahih manin i gam a ding lauhuai mahmah hi cih tawh gen nuam ing ei. Awle, lungdam ei sia. A banah kong dot nop lai ah SAM te i bawl ding hi Shan election pen mipite a ding in ah deihsakna tawh, mipite khualna, itna tawh, gam khantoh nading, democracy a ding deihna tawh a bawl hi lo. Amau i ukcipna a kip semsem nading a bawl hi in ah, ei mite sungah bang hi leh hih kiteelna pen i khaktan cip theih nading lampi bang teng khawng a om tam? Nang i muhzia le nang i a cianpiak nop bang teng khawng a om tam? Khakcip theih nading ahih leh bel, nambat khatna dena i gen dan in ah SAM te zaza control na sunga omte bel ahih leh hong tatsiam un ci mai ni, kitheisiam ni, khat le khat ci ding a kisam lopi in ah buai loh nading ahih manin ah SAM zaza control na omsate pen kitheisiam ni ci gen ni. Tua khit ciangin ah nihna ah Tedim i Tonzang khawng bang pen SAM zaza hi nawn peuhmah lo. Tua banga tua muna omte peuhmah pen ahih leh mipite i aw taktak ahi hih ukcipna kideih lo pen hong kibeng hong sak kei un maw. Bang hang hiam cih leh tua i gam a ding hoih peuhmah lo, no a ding zong hoih lo ahih manin ah a kihel nuam tantan a om leh a innkuanpih, a sanggam, a tu a tate na kham peuhmah un. Tua na khamna uh pen na sanggampa uh, na innkuanpihpa uh election lut lohna ciang ding a kham hi lo in ah, minam bup a dinga siatna a pian loh nadinga a kham hi uh teh. Tua pen Pasian thu tawh zong kituak hi maw. Tua ahih manin ah no innkuan sung, no tanau, no bawng sungah a lut nuam tantan a om leh hih theih zawh zai in ah na kham un, tua kigen a bang. Tua khit teh a thumna, mipite in hong kham leh no a ding zong hoih lo ding hi. Tu lian laitak pen na a hoihna a sem ngamte in a hoih lo a pian nading zong kham ngam ta hi maw. Tua ahih manin ah tua hun ciangin ah kikhasiatna ei sungah, ei minam sungah, i gam sungah thu tuamtuam tawh kikhasiatna, kisiatna om loh theihtheih nadingin ah tua level i tun ma in ah na kham zaw un cih gen nuam hang. Tua khit ciang mipite mahmah zong pen ahih leh a diakdiak in ah i Zogam lamah mipite ahih leh za a za SAM control hi lo ahih manin ah themkhat hong hangsan zaw deuh un la, Kawl tawh pau la siang thei ahih leh hong siang ta un, tua hoih zaw ding hi. I gam tangthu ah, minam tangthu ah i gen ciangin tua laitakin ah tua hun 2025 lai in ah ukcip thuneite in ah zawthaw thu tawh ahi sawmin hangsan takin ah kihel loin ka buksan hi cih tangthu hong gelh nuam ni ci ni maw. Themkhat zong i hangsan zek hong kul ding. Tua hangsan ni ka cih zong pen SAM ukna zaza nuai a omte ken hong ci ngam lo. Tuate zong telsiam. Tuate zong na hangsan uh leh zaza amen maw. Ahi hang tua ahi lo a, mipite thuneihna ahi ciang khat a omna munate zong themkhat hong hangsan zaw deuh un la. Tua khit ciangin innkuanpih tanau sanggam sungah a ut tantan om le zong a hun lapin ah paizia tawh khamin kham thei in kham ni. Tua step a khen khit leh hih SAM mahmah in zong sangte hal ngam, biakinnte hal ngam, van pana mi a ut ut a that ngamte tawh a kido mipi galkapte in zong sephuai kisapna level hong tungin hong sem uh leh tua hun ciangin ah kikhasiat loh ding thupi. Tua level ut lo hih manin ah i gam le minam a ding deihsakna tawh, i mailam a ding deihsakna tawh kham theite na kham tantan dih un ci. Tua kigen nuam hang ei. Hi na tua SAC te bawl ding election ah ei mite mahmah zong a min list dongah kimu ta ci liang maw. Tuate in ah i khuate ah online pan ahi zong amau hong gengen ta. Khua sunga hi naingan hi lam, lampai tawh kisai a tel khol lo, a za khol lo maw. Internet hoih na lohna hangin a tel khol lo mipite numei naupangte pen bel a lau theihtheih nading hih me na piak kei uh leh na ngam un, na khua un hamphatna ngah lo ding hi cih dan in ah lauthawng nadingah kipaupih bang ahih leh tua mipite in ah koi teng munah amau le amau kidal theih nading a om tam? Kua tungah a ko thei tam? A dal zo ding kua a om tam cih khat hong gen beh lai leh. Tua bang a om zenzen leh a theih gige ding khat uh ah hih dan pen tawmna ah telcing aih phiat le zong amau nuai-ah galkapte om peuhmah lo. Amau pen galkapte sila ding ut a i telcing a ut hi in ah tua SAM nuai-ah amau a lut hi zaw. SAM te amau nuai-ah lut peuhmah lo ding. Tua ahih manin ah lauhuai peuhmah lo ka cih nopna. Online bek a a ciak ngam bek uh hi in ah i Tedim ah zong pai ngam lo, Tonzang zong pai ngam lo, khua zong zin ngam lote. Tua khit ciangin ah SAM khutzatte hi in ah amau nuai SAM te om pek mah lo hi manin ah bangmah launa om pek mah lo, power cih bangmah om pek mah lo hi. Tua hi manin ah themkhat i lungsim hangsan sak ni in ah, hangsan cih ciangin ah a manpi khat, taihpi khat va phu ni ka cihna hi lo in, a man ngiat lo khat pen up lohna tawh hangsan ni ka cihna hi. Tua hi manin ah bangmah power nei ngiat lo hi. Khat. Nihna pen tu lian laitakin ah bangin thu gen hiam cih leh a leitang a kuan thu nei cin thu gen mahmah. Gentehna in ken Naypyidaw pan a teng 50,000 ka ngah hang a leitang a omte tawh ka zat theih kei leh zong hong kipiasa sum pen hong kila kik thei. Tua khit ciangin ah kimanna om lo. Tua leitang ah kuan thu nei hiam? Tuate in ah thu hong sai zaw ding. Tua hi manin ah a gal khawng pan a tua ci awt a phual nangawn a pai ngam lote i thugen peuhmah launa om peuhmah lo ka cih nopna maw. Inn mai panin ah na inn sung kong gal koko hang, inn sungah inntekpipa in ah a ut hunte lum, a ut hunte tho, a duh bangbang a nek pen a inntek a ciah ama thu hi lel e. Tua ken inn pualam pan a dai gei pan kong gal koko hang pen ken thu nei lo inn sungah. Tua dan pian a online khawng pan a kukute in pen a ut ut dong ci mah ding. A hiang a, a phual a a om, a phual a nasemte thu a zah tampi tak a nungta zaw hi in ah online galkapte tua zah in lau kei ni ci. Nungkal ciangciang ah mede a Kawlgam sung thupiangte i et tak ciangin ah minam thautawite le khangno thautawite lungtup lunggelna kimna pen kikim het lo hi cih i lim tawk mahmah in a kilangkhia mahmah hi. A galpi uh pen kibang mah inteh, a gal uh khat hi khawm mah inteh, ahi zongin ah a gimna uh kibang lo, a lungtup uh kibang lo ahih manin ah kua khangnote le mipi galkapte le minam galkapte a kalsuanna uh pen ma a tut ding zah a tut theih lohna mun tampi takin a kimu in ah, nungin ah i gensa i theihsa mah bangin MNDAA ten ah a laisu pia kik khin hi. Tu-in ah TNLA ten ah amau omna khuapi pen galkapte kiangah piak kik dingin ah a lungkimna nei ta uh cih thu a gingkhia om in, tua khuapite pen siang gen leng amau i thahatna khat bek tawh a ngah zawh na hi het lo in ah, unau thum kipawl in ah a lak khop uh hi a, tua unau thum kawmah a nennen in ah a huh ahi PDF mipi khangnote in ah tampi tak mah sum le pai, neih le lam, hun le a nite ahi zongin ah khut le ban tampi tak kham in ah, tampi tak piakhia in ah a lak uh khuapite hi mah ta se leh, a piak kik ding uh tak ciangin ah amau i thuneihna tawh pia kik lel uh hi. In hihte i muh tak ciangin ah nakpi takin ah mipi khangno mede thautawite adingin ah lungsim natna ding tampi tak hong piang. In ah khangnote bangin ah ko ahih leh ko letna mede kuate pen cikmah kha pia kik lo ding hi ung, kei zawh tan uh dal ding hi ung ci-in ah thu gen uh. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawm deih pen dingin ah i gelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 25917549, WhatsApp le Viber adingin 95925399. Hi-in ah hih thu i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, mipi galkap le minam galkapte i gimna i tupna pen na kibang het lo hi cih i phawk ding thupi hi. A khatna ah i gal kibang inteh, ahi zongin ah a nihna ah i gimna tan pen kibang lo. Mipi galkapte i gimna pen Kawlgam bup kikhel zawh nading, Kawlgam bup a uk hih galkapte hepkhiat zawh nading, ahih kei leh tuate tungah thuneih zawh nading cih ahi zongin ah gimna hi ding hi. Hi-in ah lam khatin gen leh democracy ngah nading hi. Ahi zongin ah mipi galkapte hi lo, minam galkapte i lungtup bulpi ahih leh Kawlgam bup khel ding cih sangin ah amau i omna, amau i tenna sungah Kawlte thuneihna, mate hih Kawlgam galkapte thuneihna a kiam nading, ahih kei leh a bei nading cih ciang i phot zel hi. Tua khit tak ciangin ah tua i PDF Zoland te in ah a gen theih zel mah uh, CB te in ah a gen theih zel mah bangin ah a gimna masa bulpi pen ahih leh, စစ်ကောင်စီ ကင်းစင်ရေး ci e maw, galkapte a bei nading ci. A nihna ahih leh galkapte a bei nading ci. A thumna in ah galkapte a bei nading ci-in ah thu gen bel in ah na nei uh hi. Ahi zongin ah minam galkapte in ah ahih leh a khatna ah galkap bei nading, nihna galkap bei nading, a thumna galkap bei nading cih hi het lo in ah, a khatna ah galkapte a gualzawh nading uh, a nihna ah amau i omna pen a safety ahi phot ding mede, lungchong mu a pia ahi nading. A thumna ah amau i tenna gam, amau ukna gam sungah galkapte ukna a kiam nading, ahih kei leh bei nading cih bangin ah, hi in ah gimna pen na kibang lo hi. Gal kibang napi in ah gimna kibang lo ahih manin ah Kawlgam sungah tu in ah khensatna tampi takte pen, kilungtuak lohna tampi tak hong dawkto ahihna pen kimu thei hi. Tuni ciangciang ah Yakhainte, AA te i gamtatna ciangciang ahih leh a dangte sangin a hoih zaw tawh kibang hi. Ahi zongin amau gimpi zong pen bang hiam cih leh tua gal a zawhna pan in ah paisuak dingin ah mede, Naypyidaw dangah va pai dingin ah Kawlgam bup va la ding cih na hi masa het lo in ah, amau a pen bang hiam cih leh Rakhine gam pen amau khut sungah om ding. Tu in ah amau i gam ah ahi mede Sittwe-te, tua khuapite nih, Kyaukphyu le Sittwe pen a lak zawh masiah uh a dang pai sawm lo e. In tua tegel a zawh masiah a dang pai sawm lo. In ah tua i gen nopna in ah bang hiam cih leh amau i koih masak bulpi in ah Kawlgam kikhelna hi masa lo. Amau koih masak bulpi in ah amau omna sungah amau thuneihna om nading ahihna pen kilang mahmah. Ahi zonga PDF te i gimna pen bang, ei omna bek cih hi lo in ah Kawlgam bup kikhel nading cih gelna ahihna pen kimukhia mahmah. Tua lai munah a kua a hoih zaw, a kua a sia zaw cih a gen ding hi leng ei view tek om in cin ah, a langlam panin leng ei etna lam panin ah a hoih tek hi lo ding hi. Tua ahih manin ah galkapte i nasepna a khaktan dingin ah minam galkapte i nasep maw, mipi galkapte i nasep, PDF te i nasep hoih zaw cin ah kikum ding a, kinial ding hi leng a nial thei om kei. Ahi zongin ah tua lai munah i theih ding thu khat in ah bang hong kilangsak mahmah hiam cih leh, hih mipi galkapte le minam galkapte pen za a za tonkhawm thei lo hi cih pen kimu thei. Mipi galkapte sangin ah minam galkapte pen galdo lamah ahi zongin ah siamna hong nei zaw in ah experience hong hau zaw uh hi. Ahi zongin ah hih mipi galkapte ahih leh khangno zaw in ah a pilna zong kicingto zaw in ah a gimna zong na sangto zaw ci ding hi. Ahih kei leh sang zaw cih sang tangzai zaw, mede Kawlgam bup huam zaw ci ni. Ahi zongin ah mipi galkap ahi lo minam galkapte i pen gam bup huam cih hi masa het lo in ah amau omna huam cih ciang hi. Tua mah bangin ah i Zogam sungah zong PDF Zoland te i gimna, CB te i gimna le CNA te ahi zongin ah ZRA te i gimna pen kibang thei lo e. Hih ZRA ahi zong CNA te cih zong pen hong piankhiatna a hang tampi lak panin ah bang hiam cih leh minam hung ding, minam kem ding cih hi. I gam kem ding, i gam hung ding cih ahi hi. Ahi zongin ah khangnote, PDF te ahih leh minam gam cih masak khiat lo in ah gam bup huam in ah kikhelna a tun nading cih ahi. Hih dan in ah gen leng PDF te i gamtatna pen ansai a hong hi leng, mede, ansai bang a hong tuaktuak bangin ah tua in ah gentehna minam galkapte le mipi galkapte bang ansai a hong in ah tuat hi leng, minam galkapte in ah tayauh a sasa maw, tayauh thamin sai cih khawng ahi zong, ahih kei leh Zomi ansai, Zo ngeina ansai cih tawh kibang. Tua sungah bang teng kingah, Zo an teng kingah, Zo zu teng kingah, Zo meh teng kingah ding. Ahi hangah hih lai-ah PDF te a pen bang five star sa to sai cih khawng hi ziau ding e. Maw, tua khit takte a pipi sai a sa to sai cih khawng ahi zong a khat pawpawng hi lel ding. Tua in ah bang hiam cih lumiu bata mayui a lut theih in ah sepkhop theih. Minam pawl biakna kideidan cih om het lo in ah lut khawm ding, sem khawm ding, a huam in ah na sep ding cih pen khangnote na sepna. Ahi zong a minam thautawite a pen tuang hi masa het lo in ah Zomite bek, Chinte bek, Falamte bek, Khalkhate bek, Yakhainte bek, Shante bek, Kachinte bek cih bang hong hi to in ah. Hih ansaite nih a kihonna pen bang, a khatna ah a sungah a tuak nading uh, a nihna ah a a customer te a gilvah nading uh amau gimna hi mah. Ahi zongin ah hih minam an saite in ah bang a mipihte bek khual, a mipihte a ding bek. Minam dangte ang pai in ah hih an an thei kei zong, gentehna Zo an an sai lakah vaimim bek om ding, ka tam le vam om ding, mi hong pai ding, a nek thei kei bek phamawh lo ci hi ziau. Hih bek om hi ziau le lai ve. Ahi hangah hih lamah PDF te a pen bang, tua hi lo, bang duh na hiam, na duh pen piangsak ding, gel ding cih hi in ah minam le mipi galkapte gimna pen kibang lo ahih manin ah za a za tonkhawm thei lo ahih manin a gualzawh ding zah uh pen gualzo thei lo hi. A gal uh a kibang phial zong a. Tua ahih manin ah Zomite sungah zong bang hangin ah ZRA ten ma dawk thei lo hiam? Bang hangin ah PDF Zoland ten a sep ding a sem thei lo hiam ci-in ah khat le khat kimawhsakna kihawm tawhna tampi tak om kha inteh. Bang hangin ah tua ban om thei hiam ci, a nih un a sem khawm thei lo, a sep khawm thei lo mah bang uh a, tua in ah a lang le lang a gum tuam le a panpih tuam om mah bangin ah a sep ding zah uh pen za a za sem thei lo ahih manin ah a hat ding zah un a hat tuak lo ahi. Tua ahih manin ah ZRA makai lamah om, ahih kei leh ZRA le khawng ci dek tak hi. ZRA le a gumte a dingin ah zong hawmthawh nop le hawmthawh huai sei dinmun ah ding mah ahi zongin ah i theih dingah a ZRA le lamah Zomite za a za na ding khin hi tuan nai lo. Tua mah bangin ah a PDF Zoland lamah zong Zomite za a za ding khin na hi het lo ahih manin ah a hat ding zah un a hat thei lo cih pen i phawk ding nakpi takin kisam. Tua khit takteh Kawlgam sungah zong bang hangin ah mate khangno galkapte om nginge, khangno galkapte banah minam galkapte zong om napi ah hih galkapte pen zo thei nai lo hiam ci-in ah i muhmuh leh a taktakin ah ci lehang amau pen a gal uh a kibat zenzen hang, a gimna uh a kung uh kibang lo ahih manin ah na a sep khop uh hangin ah sawt sem khawm thei lo, sawt khawm sem khawm thei lo in ah tua lai munah a thukhensatna golpite khensat ding tak ciangin ah lungkituak taka thukhensatna piang thei nawn lo in ah khat in ah a lunggulh le khat i a lunggulh hoih a sak kibang nawn lo ahih manin ngahsate na tawm zong a kipia kik dinmun ah a ding hi cih pen mipite in i tel ding nakpi takin ah kisam. Tua ahih manin ah i kong gen tak ciangin ah bang hiam cih leh i Kawlgam pen suakta baih ding, suakta hak ding cih pen genkholh theih bangmah om lo hi cih mipi lam pan thei a, hoih takin ah a piang bangbang tungah mate puak siam in ah a kalsuan siamte i hih theih ding nakpi takin ah deihsakna tawh a kipulak hi hang cih i gen nuam hi hang ei, lungdam ei.